Sister Pretty Mary lapen Sister Vandana Francis atum aphan ni sirkep aphrang Chhattisgarh arongsopi along nat ingnangsi phatek bengthot. Pini arni birta keme atheke ni sirkep aphi alangtum aphan court pen bail pelonglo, alangtum ahem chevang longpo. Kam keme jam keme keklem kedam atum lason kesung kepho ke chingjinso meme lapen chetherak ta meme. La sister banghini atum aphan human trafficking atheke monit kachorung kachojor asai lapen conversion atheke dhorom kaparlo pon pu adai pedosi phatek beng-ilo. Sister atum ke thangnat adai ta ave. Seta adai pedo bor-idetsi alangtum aphan penep pangnanglo. Kenep kangnang lapen adai kapedo abang ke Bajrang Dal asong lapen kejaponlin abang ke Jyoti Sharma. Jyoti Sharma ke akaprek adhorom kerim atum aphan kachenek kaholo abang. Alangli aphrang 2020-21 aningkan pen dhorom alam ame akar kapedo pen aron re atangte pen monsam kapedet abangpi. Alangli keklem kedam kechokche do pu chini pen ajok alangli aputhak case do-o. Tebonseta alangli pini arni anta juidom. Kam keme jam keme keklem kedam atum aphan cherap chetodun nangji. Lapen keklem kahingno keklem katangnak atum aphan ke khamkhe dun nangji. Arnam Jyoti Sharma aphan aning angthin pangthir pen pemera kam keme jam keme peklem pedam theknang.